Илбек Ада чаа пасталған кӱн, 22 июнь, Хумартхылас паза Чобағ кӱні тіп, 1996 чылда чарлалған. Андағ чахығны ол тустағы Россия президенті Борис Ельцин сығарған. Полтах аалның чуртағҷылары ол кӱнде чыл сай Хумартхы тас алнында чыылысчалар. Пӱӱл пу чӧрімге чуғынҷах ағырығ коронавирус тарапчатханы хайзы пірсі тӱзедіглер кирді. Чон кӧп килбеді, арачылағ синнеріне тудынып, олған-узахты чағын итпеділер. 9 майда, Чиңіс кӱнінде, ідӧк улуғ нимес чыылығ ирткен. Ӧрініс-хомзыныс хада пірге чӧрчелер. 9 майда піс ӱлӱкӱннепчебіс, что утып алғабыс. А 22 июньда, что пістің андағ улуғ чаа пасталыбысхан. И пірдеезі тастыхти халбаан, прай чон кӧдірілген ол чааға. И кӧп кізі айланмаан анда даа. Полтах аалдағы Хумартхы тас наачылалып, 2016 чылда наа орында пӱдірілген. Анда 380 кізінің ады пазыл парған. Ол чаа чолларында махачылар ӧлімінең чат халған паза ибзер Чиңістең айланған чааҷылар. Пічіктер хати-хати сыныхталған, пірдее кізі ундулбазын тіп. Илбек Ада чаа араласчыларының пірсі Борис Фёдорович Мамышев. Аның сомын пала-пархалары полған на сай мындағ чыылығ-тоғазығларға сығарчалар. А ол, что ол чаада полған ниме, амны ла азыл парған. А то ол списокка чахсы иди кірбеен полтыр, что чааласхан. А ниме, секретный нимелерде полған ох, архивте полтыр. Амны ла ӱр ниместе ле ниме азылып, аннаңар піс аны таппинчаткабыс. Хайда чахсы, хайда чааласхан, пілбин чахсы иди. Ол Сталинградский битвада участвовать полған. Палығлатып, анаң ибзер айланған. Илбек Ада чаа пасталған кӱнде, 22 июньда, тиксі Россияда «Хумартхылас свечізі» акция иртірілче. Пӱӱл коронавирус сылтаанда ол кӧп орыннарда интернет пастыра апарылған. Чуртағҷылар виртуальный свечі тамысханнар. Полтах аалдағылар, тізең, тіріг оттығ свечілер турғысханнар. Пу кӱнде ідӧк хазна флагтары тӱзірілче, успас оттар хыринзар чахайахтар салылча, чаа ветераннарына алғыс сӧстері читірілче. Алексей Боргояков, Иннокентий Арыштаев, хабарларға.